Make a nigga wanna pull out choppers. They got you. They got you. Bien, estamos aquí a instantes de abrir el paquete que acaba de llegar. Cuando este video se grabó, acaba de llegar. Estamos aquí a instantes de abrirlo y de ver, por fin, tenemos el kit de micrófono Neewer 700 de condensador que hemos mandado a traernos como un micrófono barato relativamente, y vamos a hacer una prueba a ver cómo se encuentra y procedemos a abrir la caja fantástica. Esta caja se le ha partido los sellos para no demorarnos tanto, pero vamos a hacer la prueba. Y haremos la prueba de cómo cambia el sonido de este sonido, que era el tradicional que usábamos normalmente, a este sonido. Así que vamos ya mismo, sin espera. Wow. Señoras y señores, aquí tenemos el filtro anti-pop. Veanlo, pueden verlo acá también se está viendo. Lo sacamos de la bolsita en la que viene. Hola, sí, estamos probando el sonido para ver cómo se escucha esta fucking vaina. Es un tanto grande para lo que me lo esperaba, la verdad que sí, pero bien. Aquí está el filtro, este material movible. Acá está la prensita con que lo ajustamos a la superficie. Filtro anti-pop. Fucking down, beautiful today. Veamos por acá el filtro. Veamos esta bolsita por aquí. Wow, fucking down music.net. Vamos esto por aquí. Madre mía, bolsitas de explotar. Wow. Dios. No, en serio, aquí tenemos el brazo K. Aquí tenemos el monobrazo, ¿no? Donde va ajustado el micrófono Neewer. Vean cómo se abre con esa elegancia. ¡Wow! Ya no lo pintamos. Aquí, donde se va a ver bien. Aquí. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo le da desde el místico? Acá, hola, ¿qué tal? No sabemos dónde va a estar. Pero aquí está el mono OK. Flexible, resistente. Es espectacular, hermano. Ya lo vamos a probar. No te me muevas. Vamos por acá. Y aquí tenemos este filtrico. Está un poquito como dañadito, vean. Tenemos este filtro resistente, donde vamos a ensamblar el micrófono. Esto lo ponemos también por aquí. Acá tenemos, wow, la arañita donde va el micro. La tenemos acá. Vean, qué maravilla. Vean. Esta es su parte movible, donde va ajustada seguramente al brazo. Ya vamos a ver cómo lo ajustamos. Seguramente esto debe ir aquí, a esta parte de acá. Aquí debe ir enroscada la arañita del micrófono. Vemos que con estas pinzas podemos ampliar la arañita para que ajuste el micrófono y no haya problema de que se nos vaya a caer. Aquí tenemos por su parte al soporte o a la prensa donde se va a sostener el micro. Tenemos aquí, va ajustada seguramente a esta parte de acá. Aquí la ajustamos y
Pues esto es para ajustarlo como un molino donde molían maíz, sorca, nuestros abuelos. Tarara, planchito. Acá tenemos el cable XLR. Tenemos el cable XLR donde tiene una entrada hembra. Donde tiene una entrada hembra al micrófono. Y acá tenemos una entrada plug al computador, a la interfaz. Cuando tengamos que usar la interfaz, seguramente tendremos que comprar un adaptador de esa entradita grande, jack, no sé cómo es que sea. Aquí tenemos el cable. Y aquí viene el momento sublime de la review, del unboxing, ¿por qué le llamamos unboxing? Unboxing, ¿no? De la destapada, hermano. De abrir la caja, de romper la caja. Aquí viene el detalle. Aquí está el New NW700. Wow, qué bello. Es ligeramente pesadito, pensé que iba a ser uno más balso. Y aquí está. Hola, ¿cómo te va? ¿Cómo te escuchas? ¿Cómo nos escuchamos? ¿Cómo estamos? ¿Entiendes? ¿Me oyes? ¿Me escuchas? ¿Qué tal? Suma cautela. Lo manipulamos. Ok, ya tenemos todo listo, pues vamos a ensamblarlo. Bien, aquí tenemos unos libritos que son como una especie de... Enfócame, Lina, enfócame. Aquí tengo un librito, es una especie de cómo va, unas reglas en China. ¡El coronavirus! Tomemos primeramente esto y vamos a ensamblarlo. Acompáñame. Fíjate que ya he armado esto en esta mesita, ya tengo esta patica armada, la estructura, donde ahora vamos a ver qué ángulo y qué encuadre le vamos a poner, pero ya está armada aquí la estructura. Así que vamos con... vamos a instalar pues esta cosita, la arañita. Seguramente va a enroscar aquí. Vamos a proceder a enroscarla porque ya estamos que nos probamos. Qué delicia. Aquí vamos instalando. Tiene enroscura infinita, ¿no? Tiene enroscura. Entonces aquí pues vamos... Bueno, ahorita vemos dónde es que vamos a poner este micrófono. Pero en tanto, ahí está bien ya. Ahora vemos cómo lo hacemos. Vamos a ponerle el filtro anti-pop. ¿Dónde lo vamos a colocar? En esta prensita del mismo sistema. Vamos a colocarlo. Luego vemos si ahí queda bien. Y simplemente esto lo damos así. Lo bajamos un poquito, lo ponemos donde queremos que vaya. Perdón, esto lo ajustamos ahora, si queremos que más atrás, seguimos adelante, lo subimos, la vuelta, en fin, esto lo traeremos ahora. Vamos a instalar este señor. Mucho cuidado. A ver cómo queremos esto. Vamos a hacer la prueba hacia arriba. Que quede el micrófono así. Pero tú no estoy lo utilizan así, pero eso es para cantar. Lo vamos a probar simplemente así. Presionamos este sistema y hacemos la magia. Como lo vamos a probar así, lo bajamos un poquito, lo subimos un poquito, vamos a ponerlo bien, un poquitico aquí está la voz, sí, ahí está bien, vamos a ajustarlo aquí,
lo ajustamos allí, lo ajustamos acá y allí quedó. Por ahora vamos a ver cómo se escucha aquí. Ahí se ve bien, ¿no? Hola, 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 así. Simplemente nos traemos esto para acá. Tenemos que soltarlo acá porque veo que nos está quedando un poquitico sobrado. Entonces lo ponemos aquí. Está bien. Lo ponemos aquí. Y esto lo levantamos aquí. Creo que tenemos que levantarlo un poquitín más. Lo ponemos aquí. Y allí, no sé. Luego veremos si le dejamos esto, se lo vamos a quitar, pero no me gusta un tanto cómo se ve. Bueno, en fin. Vamos a hacer un poquitico más hacia atrás. Ahí está bien. Creo que vamos a subir un poquitico más esto. Por lo tanto, esto también. Se trata de probar, ¿no? Se trata de probar la cuestión, de ver cómo queda, de ver cómo se escucha, cómo se ve. Lo dejamos allí por el tanto. Y ahora viene el momento final. Vamos a ensamblar el jack, el cable XLR hembra al micrófono, a ver qué resultado nos tiene. Todo aquí lo hacemos con suavidad. Y aquí va en el nombre de Dios. Ya está. Y ahora esto va a la cámara. Voy a parar el video acá. Y todo lo que has escuchado hasta este momento ha sido el audio tradicional, o el que yo grababa con el celular, con un poquitico de ajustes, pero ha sido tradicional como yo lo he grabado. Y de aquí en adelante será este lindo micrófono. Espero. No lo he probado. Quiero escucharlo. Hola, ¿qué tal amigos del místico Rubik Bahrein? Esta es la prueba del micrófono Neewer NW700. Dime cómo se escucha, cómo se está escuchando. ¿Qué tal comunidad mística del místico Rubik Bahrein? Estamos haciendo la prueba del micrófono a ver cómo nos escuchamos nuevamente. ¿Cómo se escucha esto después de probar? Me acerco porque estamos probando si tenemos que hablar por aquí cerquito, si tenemos que alejarnos, si tenemos que hablar así, y cómo tenemos que hacer para que el sonido lo capte bacano. ¿Quieres probarlo con un poquito de rap improvisado? Pues tengo que probar el micrófono para ver cómo se escucha en todos tus parlantes monótonos. Yo pruebo el micrófono el día de hoy para que puedas entender cómo me siento, bro. ¿Me entiendes? ¿Me escuchas? ¿Se me oye? Inteligente suena de ahora en adelante para que el micrófono y el audio te rompa el parlante y todo lo que pueda hacer sea interesante, aunque tú digas que no es nada interesante. Lo probamos, lo interactuamos, ¿qué tal? ¿Cómo se escucha? ¿Cómo se oye? Y así va a ser el nuevo formato de audio del canal, así que no te lo puedes perder. Mira que estamos trabajando para traer cositas, estamos feliz, contento, bacano, alegre, hermano, probando el micrófono. ¿Cómo se escucha? Dímelo tú, no sé tú, pero yo. No sé tú, pero yo. Nos faltó probar esta cosita, pero nada, creo que no es necesario ponérsela acá porque tenemos este filtro antipop, pero cuando sea necesario hablar directamente a la cámara, pues simplemente lo tendremos de esta manera, hablando a ver cómo se escucha, cómo podemos interactuar con él, ¿no? Vamos a ver cómo se escucha con esta cosita. Hola, sí. Trata que tenemos un video del místico Rubik Bahrein probando una serie de sonidos para ver cómo se escucha el micrófono. Ya lo probamos con el filtro antipop y ahora lo estamos probando con esta cabecita para ver cómo se escucha, para ver cómo funciona el sonido. No lo estoy escuchando porque no tengo una retroalimentación, aunque cuando tenga mis cascos, mis audífonos y me venga la interfaz que está llegando posiblemente de hoy a mañana, pues haremos la retroalimentación en directo
directo y yo podré escuchar cada una de las cosas que te hablo y que te digo el día de hoy. Así que el día de mañana probaremos con la interfaz de sonido, una interfaz de audio, a ver cómo se escucha. Amigos, esto es todo, esperemos que se esté escuchando bien y sin más dilación, que surja el fucking Kraken en este video. Uy, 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 pero qué lindo se escucha, qué espectacular. Así no me deja ver el piercing. Tengo un nuevo piercing, ¿no lo habías notado? Nuevo piercing. Chao, chao, nos vemos en otra ocasión y que surja el fucking Kraken.